filmi tegemine ongi see, et, või noh, film peab nagu meelt lahutama, on ja. Et mis ma vaatan mingisugust depressiivset jama vaata, mis mul, noh, kindlasti on inimesi, kellel see meeldib, inimesi, kellel meeldib seda teha, vaata, mulle meeldib teha sellised filme, mida ma ise nagu tahaks vaadata, et igal ühel oma on ja, et kes tahab teha kraaksuvat varest ja filtusmajakat ja raaguspuud, tehku mustvalgelt, aga see ei ole nagu minu teema. 5 miljoni krooni eest. 5 miljoni krooni, mis sa teha saaksid selle eest? Kuule, siin Eestis saaks päris palju teha 5 miljoni krooniga. Ta rahval tööd pole, raha pole. Võtad ehitad mingi linna valmis näiteks, puust, mingid fassaadid ma ei tea, mis mõttes, nagu sa tahad mingit süžeet teada või? Ei taha, ma ütlen, kas... Mis ma nagu teeks selle rahaga? Et noh, raha tuleb ikka kraani peale panna. Vaata, seda ma ütlen, et ehitaks mingid asjad valmis, siis sõidaks nad sõidaks. Laseks jõhku. Räägime siis ka ühest filmist, mida võiks vaadata kinos veel PÖFFi ajal. Ja ma ei tea, kas teda enam screenitakse, aga see avafilm, see Rare Exports, see Soome uus film, see oli räigelt hea. Seda ma soovitaks kõigil minna vaatama kinno. Merti jõuluaeg on tulekul. Ta vist tuleb Eestis kinodes ka välja. Absoluutselt. See oli nagu nii hingega tehtud ja see väike mees oli hästi nunnus seal ja see Eesti Santa. Muideks see Petri Jakobi, ma just sain teada, mängis Ivo Senkenbergi seal viimses riikis. Jumala äge. Ivo Senkenberg, neikein on seal. Jah. Kui te tahate hästi palju palja kellaga vanamehi näha, siis minge kindlasti vaatama. Ja siis viimane, kuidas sulle tundub selle aastane meie nii-öelda PÖFFi ettevalmistus, kuidas sa näed seda festivali sellist... Sa oled käinud päris palju festivalidel ringi. No ma olen, aga minu mõelest on täitsa... Tunned sa ennast mugavalt siin? Loomulikult, jah, väga kift on. Ma nagu üle ootuste oli isegi minu mõelest kogu see avase õhtu ja kõik oli, noh, ikka tibens-tobens oli.